Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 18 October 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, chimene sichimatopa ayi, nthawi zonse ndimadzuka mofulumira kuwayimirira Amalawi, kuwatumikira Amalawi. Utu kwa ine ndimautenga ngati ndi utumiki, ndimautenga kukhala umene uprofeti, ndimautenga kukhala ubusa. Ena amazitenga izi ngati zachabechabe, mwina kumanditenga ine ngati ndimakhala kuti ndasuta chamba, ndadya kokeni, ndalawira kumwa mowa, kapena kuti mutu wanga sumayenda. Koma ndimadziwa bwino kuti alipo ena kumuziko m'Malawi muno, ngakhalenso kunja, amati akamva the DC, mwina pena pake mimoyo yawo, miyoyo yawo imasikako, mavuto awo amasikako, chifukwa m'Malawi muno muli mavuto ochuluka kwambiri. Andizaziwika tsopano kunena kuti kusankhidwa kwa chipani cha DPP kulowaso mboma ndi chifukwa choonera kuti anthu anatopa ndi ulamuliro uja osamva, ulamuliro wozunza anthu. Ndipo anthu akuyembekezera kunena kuti zina ndi zina zimene amakumana nazo zokhoma, boma limeneli la DPP likonza. Motero kuti leronso ndabwera ndi madandaulo ambiri amenenso akupita ku boma la DPP, kuti pamene mukupanga mapulogalamu anu, pamene mukukonzekera ulendo wa 2030, muthenso kuwaganizira Amalawi amene akukumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana. Moti lero tiyalirira anthu a kwa Kandota, kuNtcheu, kwa T/A Kwataine, komanso ndiyalirira anthu awa ochokera ku Msalu, kwa T/A Kabudula, amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Komanso tiyalirira anthu ochokera kwa Chikanda kuZomba, amene akukumananso ndi mavuto osiyanasiyana, ndi Amalawi ambiri amenenso akukumana ndi mavuto angati omwewa kuchokera ku nkhani ya madzi komanso magesi. Motero kuti ndikufuna ndikuziwiseni inu a DPP kunena kuti dziwani kunena kuti ku Nsalu Trading Center, kwa T/A Kabudula, kumenekoko anthu akuzunzika kwambiri ndi aja amene amatchedwa kuti a Water Users and the Water Association of Malawi, amene kumenekoko amagwiritsa ntchito madzi kumapasa anthu madzi achinyengo, kumabera anthu, kumalembera anthu mabiri ozera pa ballpoint. Madzinso kumeneko samatuluka, amangotuluka nthawi zina 1 hour ndikusiya. Koma mabiri amene anthu akukumana nawo, anthu akuLilongwe kuMsalu, mabiri ochuluka kwambiri, anthu akumuzi 88,000, 200,000. Ndikumafunsa kuti kodi sopano bilu mukutipasayi, kodi mwayipeza bwanji, popeza 1 simunabwere pa mita, 2 mujeni mabiri akubwera olembedwa ndi ballpoint? Iyi ndi nkhawa imene ili ndi anthu akuNsalu kuLilongwe, amenenso akudandaula kwambiri, amenenso akupempha boma kuzeranso ku Ministry ya Agriculture komanso ma Water Board kuti aone bwinobwino nkhani imeneyi ya madzi ku Nsalu Trading Center, kwa T/A Kabudula. Kumene kuko anthu akuzunzika kwambiri nkhani ya madzi, motero kuti madzi onso nthawi zina amakhoza kutha mwezi osabwera. Izi zokhuzana ndi madzi izi sikuti zili kwa T/A Kabudula kokha ya madera ambiri kuli vuto la madzi. Padakale pano pa madzi samatuluka, koma chodabwitsa nchonena kuti mabiru akubwerabe. So tiyerekeze kuti inu a Northern Region Water Board mukuyenera kuti muchite check nyumba yanu, a Southern Region Water Board, a Blantyre Water Board komanso Lilongwe Water Board, pena pache muzikhala ndi umunthu, musamabere anthu. And izizizi za ma prepaid meters zinali bwino, koma mwayambanso kuchosa zimene zizi, ma prepaid meters, wakubwerera ku mamita ena akale, ndi cholinga kuti muziba bwino. Izi zonse zikuchitika ku ESCOM. Ku ESCOM so kuli mchitidwe wonyasa kwambiri, motero kuti anthu ngati akwa Chikanda akudandaula kwambiri kwa Chikanda. Kumene pakana lero kulibeko magesi, anthu akuzunzika. Even anthu amene akufuna kuti akhale ndi achitidwe connected ndi magesi mu ziko la democracy. Komanso panopa tinadusa, tinachoka mu usamunda, anthu anasiya kuwunikira nyali za koloboyi, anthu akufuna magesi. Magesi tikunena pano pazomba pompa pachikandapa magesi kulibe. Chimodzimodzinso anthu akuntchewu akudandaula kwambiri kwa Kwataine kumene kuku nkhani za compensation ku ESCOM. Ndipo sikokhako kuti uyayi kwa Kwataine koko ayi, anthu a ESCOM akuzuza anthu kwambiri nkhani za compensation, makamaka akamapitisa mawaya awo, kukonza nsewu, kudula mitengo, kuononga nyumba. Pakana lero anthu akumeneko kuchokera 2021 pakana lero kwatiye Kwataine sanawapase ndalama zawo. Anaawonongera nyumba zawo, kuwaonongera mitengo yawo. Akapita ku Blantyre amangouzidwa kuti tikukonza, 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 2021 pakana lero. So izi ni nkhani imene ndabweresa mama uno kuti inuyo aboma la DPP, pamene mukukonza mapulogalamu anu, muyang'ane kwambiri ukuso ku ESCOM uku. Zinthu sizikuyenda madera ambiri, ma trading center ambiri alibe magesi. Ngakhalenso ena amene ali nawo magesiwo, magesiwo amangoti mwina amangoyaka mwina kwa 1 hour daily, magesi kumazima, monga mmene kulili ngati kusalima, madera ambiri ngati dera la Kanyenyeva, kwa Maweru uyo, kumapita kumvera, kumapita kwa Katerera, komanso ulendo kumapita madera osiyanasiyana as we go to tikamapita ngati kunyanja uku, madera akunyanja uku kulibeko magesi, koma mawaya anafikako, magesi amangotimatima. Tsono nkumafunsa kuti kodi mukamati chitukuko Malawi, MAREP 1 kha MAREP 9, chitukukocho ndiye chili pati? Mmangoziwiratu kuti izi ndi zandale, amafuna kuti apasidwe kavoti. So mukuyenera inu a ESCOM, you should put your house in order. Anthu akukudandaulani madera ochuluka kwambiri. So tikupempha ma authorities, makamaka boma limeneli la DPP, cholinga anthu akufuna azimva kukoma. Kodi to anthu samafuna zambiri, amangofuna inu aboma muzungu achita provide ndi ma basic needs yawo. Izi zikachitika ngati zopenga zimene zinali masiku apitawa, malaulo omayitana anthu ndikumakawapasa ndalama ma 50,000 kumatengera zovota zawo zija zali nyodo zija, anazionatu anzathu ajatu. Anthu samafunatu zimenezo, kutenga mafumu nawonso mafumu. Ei, kunjakonsotu, ei, ngatinsotu pali anthu ena asotu amene akuononga ziko ilili ndi mafumutu osusukatu, kutenga mafumu, kutenga azibusa. Komanso ngati kuliso anthu enanso amene amaonongaso kwambiriso ndi azibusa ena a fake amene amangonena kuti "Ah, ifeyo ni mazibusa chani chani", amene jawo amatengeka ndi zina zilizonse. Mwaona omwe aja akathokoza MCP aja kuti sitinambe tazionapo, Mulungu ndi wamphamvu kumutenga ujeni Lazarus Chakwera kukhala president, omwe aja asandukaso azinena kuti Mulungu watiuza, wationesa kuti Peter Mutharika ndiye president weniweni. Peter Mutharika jaso azakachoka, omwe ajaso azabwereraso kuzanena kuti iyayi, koma Peter Mutharika uja sanali president. Koma inu azibusa komanso mazifumu osusuka, ena mwa iwo ndi amene akuwononga ziko ili. So zijazo zomatenga anthu ulendo ku State House kumakagawa ndalama, amene aja anali maliyeriye. Ndiye wazionatu, unawononga ndalama zako zoopsa aise kumene uliko, eh? Chema jamanda, eh? Alijodo wajatoliro panopa ukuyenera kuti sumagonaso tiya, umangokhala pa sitting room phe kumaziganizira ndalama kuti koma abale, ndalama zanga ndiye ndaziononga, maulendo 427, misonkhano, ma whistle stop, komanso ndi chipani chakocho anthu enaso akupita mbali inayi koma ndikukagwa nayo. So anthu zimene amafuna mu ziko lawo la democracy ndi zinthu zazing'onong'ono: muwapase fetereza, muwapase madzi abwino, muwapase mankhwala muzipatala, magesi azikhala abwino, aziyakayaka, anthu azipanga zawo, aziotcherera, azionera mafilimu awo napanga ti mabizinesi zawo. Ndi zimene anthu amafuna zazing'ono, osakhala kumapita kumakapasa anthu ndalama. Ndiye ndizijatu unaononga nazo ndalama siku lija mukapanga inu kampeni yanu yomaliza pa Civil Stadium. Aliyense olowa kumene kuja chipewa, T-shirt, nsalu 50,000, mahewu. Koma kampeni inationetsa zinthu ndithu. Hey, anthu kumama kumakhala panzeri kumamwa mahewu muli mukawina inu zona. Koma azanga, azanga chepa chaka muli bwino. Mahewu aja lika ja kakokopina lika botolo kako kakola tati fupi tufupi tija tirikobe ku warehouse ya MCP. Eya, eya, eya. Ah, koma kampeni ikanabwerera so takusowani tu, takusowani. So anthu akudandaula kwambiri, madera osiyanasiyana ngati kuchitipa, kukaronga, kumpherembe, kumsanje kuli vuto, makamakaso madera ena amene kulibe kumazi ngati kudowa, kunchisi, kusalima, kubalaka, madera ambiri mazi akusowa kuopsa. Anthu akumamwabe mu zisime zosakhala protected. Ndikumadabwa kuti koma abale, dziko la Malawi lizatukuka liti? Anthu azaona liti kukoma? Azamva liti kusintha? Pade madera ena kupitako iniyo kumadabwa kuti kunoko mwati wachoka MP, kunoko kwachoka ucheni minister kunoko, Kunkhota-kota uku, kunkhatabe, anthu akuzunzika koopsa. So panayenera kuti pakhale strategic plan, mukhale ndi mapulogalamu abwino, mwayike anthu abwino abwino azipanga kafukufuku, anthu azimva kukoma. Muzaona chipani chanuchi cha DPP anthu azingochivoterabe chifukwa anthu akulandira zimene iwo amafuna pa moyo wawo, anthu akulandira zimene amafuna moyo wawo wa siku ndi siku. Anthu ena amene ndikufuna ndiyalirire lero, makamaka uthenga umene ukupita kwa wamkulu wa polisi, ndi aja amatchedwa ma Burundi komanso ma Rwandese amene anabwera m'Malawi muno osakhala chifukwa chofuna iya, anabwera muno chifukwa cha nkhondo kwawoko. Koma kunoko anthu amene wawa azunzika koopsa mu ulamuliro umene wa MCP. A MCP azuza ma Burundi komanso ma Rwandese, anthu amene anabwera muno ndikumazapanganso business ndikutulukulanso economy ya dziko lino. Koma anthu amene amatengedwa ngati ndi agalu. Ena ali ndi maloji, ena anamanga maujeni awo, nyumba zawo zabwino za anthu alenti, mabizinesi akutukula. Anthu athu akuno ku Malawi ena anapeza mabanja, ena anapeza ntchito. Koma MCP azuza anthu amene wakoopsa. Nafuna ndikupempheni inuyo wamkulu wa polisi kunena kuti musatengerepo temberero, kutero kuti aja china chimene anatulukira mboma kupatula kumpha Chilima, anatulukiranso tu mboma madandaulo a Maburundi. Amaburundi alandidwa katundu wawo, azunzidwa, alandidwa chuma chawo. Ndikupempheni kunena kuti katundu wawo amene analandidwa uja, anakasiyidwa ku area 30 uja limodzi ndi makontena, muwabwezere anthu amenewa. Ngati simuwabwezera, ndithu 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 mupeza masoka. Wamkulu wa polisi, chonde bwana, ifeyo timakudziwani ndinu munthu woganiza bwino kwambiri. Ayitaneni Maburundi, mwina ngati katundu wawo munaabera, muna anaabera anthu achosakhala inuya, inuyo musatengerepo soka. Ayitaneni azatenge makontena awo, chifukwa zimene zinachitika zija ndikuwapha anthu aja. Ena anatumizidwa kunja ndikulandidwa ndalama zawo. Tikunena pano ena nyumba zawo zilipo ngati mwabiwimu, musalimamu, muzalekamo. Ena ana kunzuzu, kuzomba analandidwa nyumba zawo, anatengatenga anthu a MCP. Kodi tu a MCP tu apanga zinthutu? Mukuyenera mufufuze even nyumba zambiri kapena malo ambiri ngati ku area 10, ku area 12, ku msika waku Lilongwe kosekuja kunalandidwa landidwa malo, anthu akangomanga chisawawa. Mukuyenera zimene zino a DPP muzilondoloze, chifukwa kuno kunsika wa Kulimbi kuli, kunsika wa Kulimbi kuli malo awo analanda, msika wa Zomba, msika wa kujeni ku Mzuzu, komanso makamaka ku msika wa ku Lilongwe kumene kuku ndiye kunalandidwa zinthu kuopsa, kumalangalanga kuli chisawawa. Kodi tikamanena tuli chisawawa mumvesesetu, even olonkhani omwe ya shuga iyi, shuga amene yakusowayi, sikuti shuga akungosowa ya. Mupite kumalangalanga mukapeza kuti ngakhale ulo ma CID Truck ija ikabwera kuti igulise shuga, akumagula ma CID kumene koko ndikumusunga mu police unit mo basi, ndikumagulisa kwa anthu. Kodi tukuli chisawa watu? So nkhani iyi ya Maburundi muitenge serious. Nkhani ya Maburundi muitenge serious. Ndi soka lalikulu kutenga what does not belong to you. Amaburundi aja ndi Amalawi iso nawo, ndi anthu okudaso ngati ifeyo. Anthu ambiri athandizika ndi anthu amene ajawo, koma amatengedwa mboma limeneja, amatengedwa ngati anthu aja ndi agalu, anthu osafunika, kuwalanda zinthu zawo, kuwazunza, kuwapha. Amapita anthu zuwa likuswa mtengo ba kukaba mu shop ina yake ya munthu ina yake ujeni wa business pasalima apo, kumbera zinthu, koma palibe amene anamangidwa pakana leroli. So you need to protect these people, because siku lina kuthamanga kwa amene aja kubwera kuno, titi tidzathamangenso ndife Amalawi kupitanso ziko lina. Kodi kumeneko zikakhala bwa zikakhala bwanji? Tiyeni tizisamalirana wina ndi nzake. We are all Africans. So zimene zinachitika zija zowalanda katundu wawo zija, muwabwezere makontena awo aja. Wamkulu wa polisi, muwabwezere, muwabwezere. Nditokuwuzani, mupeza nazo soka. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.